¿Sufres de dolores de cabeza? ¿Has notado tus dientes desgastados? ¿Te duelen los músculos de la cara o sientes dolor a nivel articular? ¿Te tensa los músculos del cuello y del hombro? Podría tratarse de bruxismo. El bruxismo es un problema que aqueja al 90% de la población, cuyo origen está en el estrés y la ansiedad del día a día. Este problema podría causar fractura de dientes, reabsorción del hueso, dolor de cabeza y dolor a nivel de la articulación temporomandibular. Para controlar el daño que genera el bruxismo, hoy tenemos a la toxina botulínica, que es una toxina que se coloca en el músculo macetero, que es el músculo más fuerte de la cara y el que más daño hace a la hora de bruxar, controlando así el 50% del daño que este bruxismo genera en nuestro sistema masticatorio. También contamos con el uso de la férula, que hoy con la tecnología nos ayuda a hacer férulas más precisas, más rápidas y en corto tiempo. Y como complemento para estos dos tratamientos tenemos la fisioterapia. Esta fisioterapia va a descontracturar los músculos del cuello y de la cara.